Namaskar. Today's topic is reflection of light. What is the reflection of light? The bouncing back of light after striking the untransparent surface is called the reflection of light. सभी बच्चे गौर से सुनो कि आपने अपने डेली लाइफ में रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बहुत सारे एग्जाम्पल्स देखे होंगे या बहुत सारी शैतानियां करते हुए आपने ये ऑब्जर्व किया होगा कि जब भी हम कोई वॉच पहने रहते हैं तो अमूमन एक होता है कि लाइट चाहे वो बल्ब की हो, सनलाइट हो, तो उस पे लाइट को इंसिडेंट करा के रिफ्लेक्ट करा के ऐसा कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस आपने किया होगा। तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होगा? द बाउंसिंग बैक ऑफ लाइट आफ्टर striking the untransparent surface is called reflection of light. अब one very important thing is that कि bouncing back of light मतलब लाइट का वापस आ जाना। कहां से वापस आ जाना? अनट्रांसपेरेंट सरफेस। अगर सरफेस ट्रांसपेरेंट होगा तब रिफ्लेक्शन नहीं होगा, लाइट आर पार चली जाएगी। यू अंडरस्टैंड? तो बाउंसिंग बैक ऑफ द लाइट आफ्टर स्ट्राइकिंग द अनट्रांसपेरेंट सरफेस इज कॉल्ड रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। किसी अनट्रांसपेरेंट सरफेस से लाइट रेज का टकराकर सेम मीडियम में वापस आने की घटना क्या कहलाती है? रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट आती है। सभी साथ बोलेंगे कि द लाइट रेज व्हिच स्ट्राइक द सरफेस इज कॉल्ड इंसिडेंट रे। द लाइट रेज व्हिच बाउंसिंग बैक इनटू द मीडियम after striking the surface is called reflected ray. The perpendicular which is drawn on the point on incidence is called normal. The angle between incident ray and normal ray is called angle of incidence, and the angle between reflected ray and normal ray is called angle of reflection. On the behalf of this, there are two laws of reflection. First one is that you will observe that this one is incident ray, this one is reflected ray, and normal ray are lying at same plane. You will observe that कि incident ray, normal ray और reflected ray ये तीनों एक ही प्लेन पर स्थित होते हैं। This is the first rule. What? Incident ray, reflected ray and normal ray are lying at the same plane. And second one is that for the every condition in reflection of light, the angle of incidence equal to angle of reflection. These two angles are equal. That is I equal to R. Angle of incidence is equal to the angle of reflection. So everybody note down please. There are two laws of reflection. You will write there are two laws of reflection. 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 First one is that incident ray, comma, reflected ray and normal on the point on incidence are lie at same plane. Everyone listen carefully and look at the whiteboard. Incident ray, reflected ray, normal on the point on incidence are lying at same plane. मतलब इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल तीनों कहाँ होते हैं? एक ही प्लेन यानी सरफेस पर स्थित होते हैं। एंड सेकेंड लॉ इज दैट एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एंगल ऑफ reflection. Everyone write down
Second rule, angle of incidence is equal to angle of reflection. I means angle of, बोलिए, I means angle of incidence, R means angle of reflection. Every notation, angle I means angle of incidence, angle R means angle of reflection. Suppose that any question is asked in your exam that what is the law of reflection, so always you give your answer with the help of diagram. You first of all you draw the diagram, after that you will write there are two laws. One is that incident ray, reflected ray and normal are lying at same plane, and second one is that angle of incidence is equal to the angle of reflection. Everybody understand? Yes, sir. Okay.